사나는 무슨 거? 거럭사 타국 아메리카니 파이작 ang tomanok tolaw fai bathak jagi ko bini lagisro ko mamai ko nai nei dinoro lagisro bono khoroksa buku o address kha chino ang toman nok ni address roi bono nasingni tonkha bo dupurni duita ni siming nasingmani tabuk papa koti tam hanala tabuk 431 tam to khoroksa bukuk jek bumung salia ang bumung bo sato saka ang dong siwang tabuk tai bukuk jong belano la sima singsa giving your conditions for the boano ap phone number kha do phone number kha ap phone number ang call khaimani tabuk switch off inke switch off inke botabu bono nasingi dong omsika bukha kolok bini friend be malajan bagai borok Facebook ti sini laifu Facebook ti sini laibini sawo inke tabuk finance kang bo contract khlai phaiga khaimani boroni phaiga bini bandobi malajani ba bini bandobi ya bini kising jik bai bini mare be malajan hnoi America ni bo tini sini tirprabo phaiei bina friend se tabuk kamazak biang taka borot thanai sejimeng donga tabuk inke tabuk tabuk Koroksa, that means I'm alone. Koroksa means alone, no? No, it means Koroksa. Yeah, Koroksa. Means alone? Yes, alone. inke bo bai sinilajak balukjak ni sawo Facebook ti It's Koroksa. So if you define things mo papa tam rok salai dong mo khai tabuk we define to ang baso इंग्रजी rong mai ang ba Would be much. inka ta sa American इंग्रजी sarno American इंग्रजी rong ka ke jeng bujina rok phansa ai je bujina rok phansa sa buji mar gya hai ma tongwa Mosquito. amai ta ga thapu war jang mani thampoi ta sa si thampoi war jang mani if you mo say belai, it's say all. Allah is all. mo Mosquitoes. The limbs. Everywhere. inka tabuk tam khlai ni semia You did, can you? haja thani ko gurung mana do I'm trying. This is the best I have. bo serni dong ap ang je buji mani kan ke Ang ap Saimano Kakbro. ha what Ang Saimano Kakbro. nang ko brok semano ang orang buji kata a bukuk je bai bo Facebook ti gabang setting khlai le borok na ko brok serang lai Facebook ti setting khlai le mane sinile jak balukjak khna hai ma tong dia a bukuk tini kharjak biang bukujak tong na bini problem ngi da phai mani saimaliya